füüsika doktorandi viimase kuu aja elust. Kui ma õigesti mäletan, siis detsembri keskel võttis härra Olev minuga ühendust, et äkki saaks tulla Tapikule rääkida tuulikutest. Mina siis nagu mõtlesin, eks ma siis lähen ja räägin nagu füüsikalisest seisukohast, et see asi vist ei tasu ära. Siis kui te tahate oma tuju rikkuda füüsikuna, siis see on üks asi, mida tasub teha. Mis sellele järgnes? Sellele siis järgnes see, et kutsuti mind Põltsamaa raadiosse esinema. Siis Põltsamaa raadios ma tegin niisuguse vea ja ütlesin, et mina infraheli kohta sõna, minu seisukohta ei oska väljendada, siis ma ei olnud lugu. Olin aus. Selle tuli üks paha inimene nagu Gert Lapimaa otsustas, et võtab kätte ja saadab 16 lehekülge teaduslikku teksti viidetega. No nii, tulemus oli see, et mul oli, ma ei tea, nädal aega masendus. Et just, et infraheli ei ole tervisele kahjulik, no ei pea kuidagi otsast paika. Et seesama, mida siin enne Eerik näiteks ütles, et viidi läbi uuring, kus 40-aastased inimesed käitusid nagu 80-aastased. See uuring on pärit Portugalist, see tehti lennukitehnoloogidega või tehnikutega. Algselt oli uuringus 300 midagi inimest. Kõik visati välja, kes olid suitsetajad või vähiga või mingite muude ehk siis jäid ainult puhtad inimesed, terved inimesed. Ja nende mentaalne võimekus oli 80-aastastega. Keskmine nende vanus oli 40. Aga see pole veel kõik. Samas uuringugrupis tegi ka, selle uuringu viis läbi mees nimega Felipe või esimene mul läks meelest ära, perekonnanimi on Branco, doktor Branco. Kas Terlavast? Et samade meeste seas leiti, et epilepsia määr on 10%. Ma olen üks õnnelik, kellel on epilepsia. Ma tean väga hästi, kuidas see toimib ja mõjub. Ei ole tore asi, kui sa ükskord ärkad voodist üle, mõtled, kuidas sa sinna said ja sa läbi peksti üle keele ära näritud. Nii, et ei ole tore asi. Aga keskmine, nagu Portugali keskmine, oli 0,2%. Ehk siis me räägime siin mitu suurusega kõrgemat. See ei ole juhus. Üks asja juhusena. Nii, okei. Tegin siis mina endale lolli füüsikuna selgitus, et pagan, et infraheli on ohtlik, päriselt on ohtlik. Sellega kaasnevad kudede paksenemised. Kudede paksenemisega tuleb kaasa kudede töö halvumine. Näiteks on selline mõiste nagu osmoos, mis tähendab passiivset ainevahetust, põhimõtteliselt nagu õhuvahetus. See toimub sul kopsudega. Kui sul kopsupoed lähevad paksemaks, siis see nõrgeneb. Täpselt samamoodi läbi viidud uuringud, kus oli 18, 60 pluss aastat, keskmine vanus, +-8 oli see nagu mõõt. Inimesed, kes läksid südameoperatsioonidele mingitel muudel põhjustel ja siis arst küsis nende käest luba, et kas me võime võtta igalt ühelt teist 2 proovi, 2 südamekoe proovi ja siis neid uurida. Anti luba, tehti katsed. Ühed jäid kontrollprooviks, teised jäid nagu katseprooviks. Tulemus oli, et kui on 100 detsibelli infraheli versus 110, siis testproovis muutusi nähtud, või selles kontrollproovis muutusi nähtud, testproovis südame kokkutõmme või südamekoe kokkutõmme kukkus 10%. 110 kuni 120 detsibelli jälle kukkus 10%. Okei, andeks valetanud 9%. Et on täiesti kindlad uuringud, mis ütleb, et asjal on tegelikult efektid. On näiteks seesama, mida kirjeldatakse, et ebameeldivustunne. See tuleneb sellest, et kõrvades, ma ei tea, kui palju te teate, teil on hästi väiksed karvakesed, mis kannavad üle seda õhulööklainet nende karvakeste liikumisega. Inimesed, kes on pikka aega tugeva infraselis, nendel need karvakesed hakkavad kokku kleepuma ja see efekt halveneb ja see tekitab mingit imelikku tunnet kõrvas ja see ongi see paha tunne, tõenäoliselt. Seal oli nagu neid asju oli kõvasti. Täpselt samamoodi südame ümber on teil üks siuke poekotikene ja hästi peenike peaks olema
kas 1 millimeeter või vähem sellest, inimestele jälle, kes seal need tehnikud olid, on see mitu millimeetrit. 87 aastal, 1987, näete, asi ei ole uus tegelikult, me teame sellest asjast pikalt. Üks neist samadest tehnikutest kuulis, et doktor Branko uurib seda asja ja nõudis, et temale tehakse siis lahang, kui ta peaks juhuslikult ära surema. Ja 87 aastal surigi. Lahang näitas, et mehel oli olnud eelnevalt 11 mikroinfarkti, 12 mikroinfarkt lappis. No, täpselt samamoodi. Taanis minkide farmis, minkidel tekkisid halva terviseprobleemid. Šotimaal tekkisid nüüd probleemid loomadega, nagu ma ütlesin, rottide kudesid on uuritud. See jutt, kui keegi tuleb teile väitma, et ei tea, kas infrahelil on efekte või mitte, et seda ei ole uuritud või seda ei ole tõestatud, on tõestatud. Järgmine kord, kui ma peaks mõne Keskkonnaameti või mingi sellise tegelasega kokku saama ja ta tuleb mulle ütlema, et ei ole uuritud, siis ma lihtsalt küsin, et vabandust, mina olen seda asja ainult 6 aega vaadanud. Teie töötate selle eest, et sellised asjad üles leida. Teile makstakse selle eest palka. Aga miks teie ei ole neid uuringuid üles leidnud? Kui mina 6 aega leidsin, kui jumala eest meil on terve Eesti täis MTÜ-sid, kes levitavad neid uuringuid ja nemad kuidagi ei leia. Et nagu ma ei saa sellest hästi aru. Noh, okei. Tekkis siis natuke masendus ja siis mõtlesin, et okei, läheb see asi üle, et saan hakkama, olen info vastu võtnud. Eile siis saan artikli, kus on kirjutatud, kus jagatakse Hiinas läbi viidud 2400 tuulikupargi, kus on kokku üle 104 000 tuuliku efekti biosfäärile. Seal hinnatakse igasugu erinevaid asju, lehe suurus, fotosüntees, süsiniku neeldumine, eranditult kõik, seal oli kokku 8 sellist suuremat näitajat, kõik 8 näitajat kukkusid tuulikute kõrval. See uuring oli tehtud kuni 20 kilomeetrise raadiusega tuulikust, enamus infot aga oli keskendunud 10 kilomeetri peale ja kõik nad kukkusid. Noh, mingi 2-3% aastas. Jällegi, avaldati ka sellises vähetuntud teadusajakirjas nagu Nature. Ega keegi sellest kuulnud ei ole, ükski tõsine teadlane sellist asja ei loe. Jällegi, kuidas Keskkonnaamet sellest on, ma ei tea. Süsiniku siduvus oli seal isegi 20% vähem kokku. Jah, seal oli hinnatud, et metsa süsiniku või metsa kadu 20 kilomeetrise raadiusega oli vist mingi 10 000 kilo või 10 000 tonni. Ja suure numbrid olid selles mõttes. Enamus numbrid ei olnud väga suured, aga süsiniku kadu oli tõesti suur. Ja mis veel oligi konkreetselt välja toodud, kõige rohkem kannatavad just nimelt madalal kõrgusel lamedad maad ja ka tööstuskeskkonnad, selles mõttes tööstuskeskkond nagu põld. Et mets on selles mõttes natuke tugevam, aga põld ja selline pinnas kaotab eriti palju. Täpselt samamoodi on teised uuringud läbi viidud, kus näitab, et näiteks niiskustase kukub 4% selle tuuliku juures. Ja. Okei, nüüd ma jõuan siis minu jutu lõppu, et tulen siis mina siia mõtlen, et nüüd ma olen ometi nagu kõik selle lolluse teada saanud. Ja siis tuleb selline mees nagu Urmas seal ja näitab mulle sellist juttu, et ma ei tea, mul on järgmast. Saame avaldust. Et ütleme, et ma olen keskkooli õpilane ja üritan teha propagandat tuulikute jaoks. Nagu te näete, see on enda tuuleenergia assotsiatsiooni enda info. Täna hommikul tehtud pilt. Meil on 700 megavatti püsti pandud. Ja tuuleparkide kogutoodang aastal 2023 oli 895 gigavatt-tundi. Ilusad numbrid. Aga mida see tähendab? Kõigepealt tahtsin sellest, mis vahe on gigavatil või megavatil või megavatt-tunnil. Üks asi on lihtsalt teisega läbi kord. Üks asi on võimsus, teine on energia.
energia on võimsus korda aeg. Ehk siis me võtame lihtsalt megavatti ja selle asemel, et sellest teha nüüd džaule, mis tähendaks 3600 läbikorrutamist, me lihtsalt paneme sinna tunni nii-öelda haana lõppu ja saamegi megavatt-tunni. Ehk siis tegemist ei ole väga raske arvutusega. Võtate 700, siis korrutate tundide arvu, kui palju aastas on tunde. Võite vaadata, minutil on päevas 24 tundi ja aastas 365 päeva. Ma arvan, et te kõik nõustute sellega. Ja saate, et nominaalne võimsus oleks pidanud olema 6132 gigavatt-tundi. See oleks see, kui palju nagu päriselt peaksid need tuulikud tootma, siis kui nad 100% töötaksid. Võrdluseks kivisöejaamade valmisolek ja tootlikkus, või üldse soojuselektrijamadel, on umbes 70-80%. Ja mis meie saame, mul läheb vist selle propaganda tegelikult raskeks. Aga teine jutt, mis selle ilusti räägitakse, on see, et teeme siis akusalvestit, saame sellega asja ära klaarida. Nagu siin eelpool ka öeldi, et läheb problemaatiliseks jälle. Et jällegi tahame siis nädal aega salvestada keskmist Eesti tarbimist, 1000 megavatti. Mis see siis ära ei ole? Megavatti 1000, päevi on 7, tunde on 24. 168 000 megavatt-tundi. Minu teada praegu kõige suurem pakkusalvest, mis praegu kasutusel või võimalik võtta on Tesla megapakk mahtuusega 3,90 megavatt-tundi. Ja selle hind on 1,4 miljonit. Jällegi, et lihtne jagamistehe, keskkooli õpilane saab hakkama 168 000 jagatud 3,9, 42,9 megapakki on selleks vaja. Paneme siis hinna taha ja korrutame selle iga megapaki hinna läbi 1 390 000-ga saame 60 miljardit praktiliselt. 4 aasta eelarve. Lihtsalt nii huvi pärast panin Eesti riigi aasta 2023 maksutulu alla võrdluseks. Et hinnake ise, kuidas see tundub teile teostatavana. Ja jätke meelde, see ei ole energia tootmine, see on lihtsalt see, et teil seisab kuskil kast, mis suudaks Eesti energiat salvestada üks nädal. Üks nädal, see on ainult üks nädal. 7 päeva korda 24 tundi. Ja neid kaste tuleb ju iga teatud aja tagant uuendada. No ikka. 5-10 aastat. Ikka. Et 10 aastaga te peate magama panema 5,4 aasta maksutulu. Et hinnake ise seda pädevust. Minul ei ole mingit krediiti, mina lihtsalt näitan teile konkreetseid arvutusi, mis lähtuvad konkreetselt matemaatikast. Kas te matemaatikat usute või mitte, ma ei tea. Ma ei ole see mingi kõva, ma ei tea, kliimaprofessor, kes teil tuleb mingit teadjuttu rääkima. Aga teine võimalus on ka energiat salvestada läbi vee. Me räägime siis veesalvestusest. Jälle keskkooli tase on niisugune tore valem nagu MGH, potentsiaalne energia. Vee tihedus on 1, hea lihtne arutada. Ja. Nagu ühikuna hea lihtne kasutada Võrtsjärve. Võrtsjärve pindal on 270 ruutkilomeetrit. Keskmine sügavus on 2,8 meetrit. Sealt saab ilusti välja arvutada, kui palju, mitu kuupmeetrit on Võrtsjärve maht. Ja kuna tihedus on 1:1, siis me saame tonnid teada. Ehk saame selle MGH jaoks saame massi. G-ga me nagu väga midagi teha ei saa. Jupiterile me ei lähe. Ehk siis me peame seda 9,81 kasutama. Ja mis teine viimane number on kõrgus merepinnast. Potentsiaal, mis on see H. Ja Võrtsjärve asub 33,5 meetrit merepinnast.
ja siis paneme jälle numbrid sisse, et noh, siin ma teisendasin selle 168, mis see nädalane tarbimine on, teisendasin megajoulideks. 3600 tuleb läbi korrutada, nagu ma ütlesin. Noh, arutame siis võrdsjärve potentsiaalse energia välja, arutame vajaduse välja ja saamegi minna 2,43 võrdsjärve vaja. Aga need arvutused on tehtud füüsikaseaduse vastaselt. Füüsikaseadus, termodünaamikaseadus, põhiseadus ütleb, ükski protsess ei ole 100% efektiivne. Elektrimootori kasutegur on heal juhul 90% sinna kanti. Natuke kaod mootorisse viimisel, välja tulemisel, heal juhul saate 80%. Noh, jagab siis 2,438 läbi, 0,8 läbi, saate juba 3 võrdsjärve. Aga teil ei õnnestu seda hüdroelektrijaama sinna täpselt niimoodi teha, et ta kukuks siit nagu ühe joonega Kirraki Läänemere tasemele. Te ei saa seda 3,5 meetrit. Heal juhul saate sealt poole, siis me räägime juba 6 võrdsjärvest. Noh, niimoodi need võrdsjärved sinna kaardi peale tulevad, et see on üks nädal. See on üks nädal. Et no jälle, mina olen kõigest füüsik, minul ei ole mingit krediiti, mina võiksin olla 2-aastane laps ka praegu, öelda, et näed, füüsika olema MGH, veetihedus on nii palju, suurused on nii palju. Ärge mind uskuge lihtsalt numbrid. Noh, jah, seda sama 3800 te juba kuulsite, 6300 te kuulsite ja riigi tellimus on ka. Noh, võtsin siis mina jälle, et kui meil on praegu 700 megavatti tootlikkus ja see on 214 tuulikut, noh, võtsin siis lihtsalt, et kui me tahame 3800 saada, siis võtame 3800 700 läbi ja korrutame 214-ga. Saame, mitu tuulikut oleks vaja samades suurusjärkudes, nagu praegu on rajatud, selleks, et ära katta see 3800. Vastus 1200. Paar päeva tagasi Vikerraadios mees käis suure jutuga, rääkis, et 1000 on loll jutt. No, ma ei tea, kui see on loll jutt, siis noh, ma ei tea. Jah, võimalik, paneme maa peale püsti 20 megavatised tuulikud, mis on mõeldud merele, noh, siis saame vähesemaga. Aga terviseefektis on hullemad. Ja noh, see tegelik riigi tellimus on 2500. Et jah, jälle nagu numbrid ei klapi. Veel kord tuletab meelde, mida korduvalt mainitud Eesti riigi talvine maksimum tarbimine on sinna 1500-1600 sinna meetri. Aga me tahame rajada võrke, mis on nii. Vot see oligi see koht, mis mul natuke masendust tekitas Urmase poolt. Mina ei leidnud kõiki neid asju üles, neid planeeringualasid. Et ma vaatasin, noh, esiteks see planeering paiknevad valedes kohtades. Et kui te vaatate, ta ütles, et võtate selle Eesti põhivõrkude kaardi lahti, siis te näete, et Ilge kohus neid suuri võrke läheb mööda Tartut. Või seal on Peipsi ääres, Tartu ääres. Mitut planeeringut ja Peipsi juures näete? Täpselt, sest seal on keelutsoon. Järelikult praegu võrk on täiesti, absoluutselt täiesti sobimatu. See tähendab seda, et me ei hakka mitte neid kohalikke postesi ehitama, me hakkame neid poste ehitama, mis seal, mis Paldiskis jookseb, no neid suuri poste ikka. Me ei hakka väikseid poste ehitama. Ja arvestage sellega, et tuulik, mille lavapikkus on niisugune 160 meetrit, siis minimaalne ala, mis konkreetselt see tuuliku alla läheb, on 0,5 ruutkilomeetrit. Te saate selle sellest, võtate lihtsalt mingi 400, võtate raadiuseks, raadiusruudus korda pi on pindala ja see tuleb teile umbes 0,4 ruutkilomeetrit. Noh, üks tuulik ja kui te tahate panna püsti 1000 tuulikut, 500 ruutkilomeetrit rikutud maad. Pange siia veel 2 võrdsjärve juurde. Aga teeme natuke huumorit vähemalt, oleme nagu head inimesed ja jällegi see pärines nende samade enda kodulehtedelt
hea näidata. Lähiajal lisanduv võimsus kataks ära 1 420 423 000 majapidamist. Ja huumor seisneb selles, et kui palju on Eesti populatsioon? Kus need majapidamised on? 600 000. No leibkonda siin 607 000 jah, aga ma siis küsingi, et nagu, kus need ülejärg majapidamised on, et kui me räägime Eesti energiajulgeolekust. Meil pole nii palju elanikke kui majapidamisi, mida siin... No ma ei tea. Ma ütlen, et minu füüsikuna seda kogu lollust nagu tõsiselt raske vaadata, sest ei lähe kokku nagu. See ongi see suur raha, millest me räägime. Et räägime suure suuga hurraa, et nähte, vot nii palju majapidamisi, vot kui hea, nii palju majapidamisi saame elektriga ära mõtta. Meil pole lihtsalt nii palju majapidamisi. Pisi detaili on nii. Nii, natuke võrgu teemal ka, et miks tuuliku energia on rämps? Tuuliku energia on rämps sellepärast, et seal ei ole mitte mingit massi taga. Inertsus on see, mis hoiab sagedust. Et see annabki selle, et nagu võrk saab natukenegi seda mahti, et reageerida tarbimise muutumisele. Kui te olete vaadanud tüüpilist päevast tarbimist, siis te näete, et hommikul mingi 7-8 paika on esimene tipp. See on siis, kui inimesed üles ärkavad, lähevad, panevad oma kohvikannad teele, teevad oma hommikutee ja siis lähevad tööle. Tööle minnes energiatarbimine kukub ja pärast teine tipp on uuesti mingi õhtul 6-8 paika. Siis kui inimesed tööd koju tulevad, väga selge joonis on see. Ehk siis vajadus muutub. Tuulik aga seda vajadust ei aita kuidagi moodi kompenseerida. Täiesti ignoreerib seda. Et te võite küll mõelda, et tuulikul on ka generaator sees, eks sellel generaatoril on mass ja see aitaks stabiliseerida. Aga see on tegelikult võrgust lahti ühendatud. Sest see generaatorist tuleb vool, läheb transformaatorisse, tekitatakse vahelduv voolust alalisvool. Alalisvoolul ei ole sagedust. Ja siis see alalisvool pärast transformeeritakse ümber uuesti vahelduv vooluks. See tähendab seda, et see generaatori inertsus, mis seal üleval posti otsas on, see võib olla seal mingi, ma ei tea, paarkümmend tonni, 100 tonni suure tuuliku puhul. Aga see generaator ei toimi, sest ta pole füüsiliselt, ta ei lühendatud nii-öelda. Vaatasin mina seda suurt hurraaga tehtud juttu, et meil on 3 mingi stabilisaatorit ehitatud Eestisse, et peaks hoidma energiat või seda võrku stabiilsena. Samsungist pärit vist. Ja kui te vaatate, siis nende ühikuks on mainitud 1750 megavatt-sekundit. Megavatt-sekundit. Tunnis on 3600 megavatt-sekundit. Seega see on nüüd 0,5 megavatt-tundi. Eesti tarbimine on 1000 megavatti. Ehk siis see generaator suudaks ikka seda, see energiakogus on väga väike, mis sellest generaatorist salvestub. 0,5 megavatt-tundi, ja kui me tarbime 1000 ühes sekundis 1000 megavatti, see tähendab seda, et me saame mingi 0, midagi sekundis sellest ühest salvestisest. Loomulikult see võrgu sagedus ei kuku nii kähku kokku, sest seal mingid muud asjad ikkagi hoiavad seda. Tõenäoliselt Margus oskaks küsimus on Margus oskaks selle paremini vastata, aga ikkagi. Aga nüüd lähme eriti toredate asjade juurde. Lähme meretuuleparkide juurde. Jah, ei, selle teema saab ikka korrata asemust viia. Vaadake seda ülevad numbrit. See on puhtalt Saare 2, 1 ja 2 alad kokku. 250 000 kilomeetrit. Mis asi oli 270 000 kilomeetrit? Jälle, paneme Saare motsa järgmise Võrtsjärve täie lihtsalt tuulikud püsti. Võimsus 2,4 megavatti, Eesti tarbimine 1,5. See tuleb sellele, ma ei tea, mida sellega tehakse. Liivi tuulepark oli vist 100 000 kilomeetrit. Võimsus 1200 megavatti. Saare tuulepark, see ei ole see Saare 2, teine Saare tuulepark, 1400 megavatti.
jälle mingi 100 ruutkilomeetrit. Liivi 1, jälle 80 seda posti ja 1000 megavatti, jälle umbes 80 ruutkilomeetrit. No. Et kui teile öeldakse tõepoolest, et ma ei tea, tahetakse teha 22 gigavatti tuulikuid, see number vastab tõele. Eestil ei ole sellega mitte midagi pistmist. Me teeme 15-kordselt ületootmist. Me subsideerime, no maksame kinni, maksame peale. No just nimelt, et see energia ei tule siia, meil ei ole mingit tolku, meie kannatame selle tegureid. Ja nagu ma ütlesin, tegelikult on 30 aastat uuringud, mis ütlevad, et see on inimene kehale efektid. No siis jällegi valdavalt Saksamaal tagavaraks kasutatakse gaasi. Sest oleme ausalt, salvestust võite ära unustada. Pull asi teile lihtsalt teadmiseks, et 2022 tehti eelmine vedeldatud Vene gaasi rekord Euroopasse. Teate, minu viimane rekord oli? Just nimelt. Ma olen kindel, et Putin nutab paita selle peale, kui me ostame tema torugaasi ja see on mitu korda kallimat vedeldatud gaasi. Mis on täpselt samasugune, samas kohas pärit see sama gaas ja me jaatame sellega oma rohepööret elus hoidma. Ma olen kindel, et Putin nutab paita selle peale. Jumal küll, ta saab sama asja eest 3 korda rohkem. Aga vaata, meie saame vastu rinda lüüa ja öelda, et ei, Putin on paha ja meie oleme siin head ja meie teeme rohepööret. Jumal eest, et Putin ka nutab seda patti just. Noh, kuna juhitav niikuinii on tagavarana, kas gaasijaamadena või muu soojuselektrijaam. Selles soojuselektrijaam on kõik, et põletate seal gaasi, naftat, õli, puitu või tuumakütust, kõik see on soojuselektrijaam. Sealt eladab soojusele ja soojusega aurustatakse või soojendatakse vesi üles, vesi läheb seal poolseks auruvaks olekuse, pannakse turbiin käima, see turbiin toodab elektrit. Milleks sa selle vee soojendad, see ongi kõik selline variant. Seal ei ole mingit vahet. Põhimõtteliselt nii, kui me lihtsalt võtame selle esimese suure kasti ära, paneme sinna asendada, ma ei tea, suure katla, on meil põlevkivijaam. Paneme sinna suure mingi muu katla, on õlielektrijaam. Aga põhimõtteliselt süsteem on täpselt sama. Ja miks mina pooldan nagu tõsiselt tuumaenergiat on see, et nagu Siiri ennem välja tõi, tuumaenergia ja energia efektiivsus on 1/70. See tähendab seda, et selleks, et toota 70 ühikut energiat, me peame sisse panema 1 ühiku energiat. Tahame 70 megavatti välja saada, peame sisse panema 1 megavatti. Tuulel paneme 1 sisse, saame 2-4 välja. See ei ole kasulik. Jällegi lihtsalt füüsikaseaduste printsiipidest energeetist ebamõistlik. Siis, miks ma nagu pooldan soolajaama? Oleme ausad, inimese lollusel ei ole piire. Ma arvan, et meie riik on seda tuulikutega tõestanud. Tšernobõl saadi ka hakkama. Suudeti kõik reeglid rikkuda, siis suudeti ikkagi kohud, mis ütles konkreetselt, et kuule, et reaktor peab välja lülitada, automaatne süsteem ütles, ka seda suudeti rikkuda ja siis saadi asi vastu taevastastud. Et peab pingutama. Sulasoola reaktoril on see asi, et kui temperatuur läheb liiga kõrgeks, siis lihtsalt plaat sulab ära ja kütus voolab välja, kõik. Ei ole väga raske kasutada gravitatsiooni selleks, et alla kukkuda. Mina seetõttu tegemist on nii-öelda passiivse ohutusega ja seda kindlasti, täiesti kindlasti ma võin mürki võtta selle peale, et keegi kuskilt suudab ikkagi kuidagi moodi tulevased tuumajaamad pilvastaks tõsta. Ma ei tea, tehakse sama, mida Fukushimal, et me oleme Jaapanis, siin ju ometi tsunamist ei tule, et paneme varugeneraatorid, paneme päris generaatorist allapoole. Siuksed lollused tehakse, oleme ausad. Täpselt samamoodi 3 miilis
oli teada, et need kraanid ei toimi, mis seal lõpuks katki läksid ja mille tõttu see reaktori koor üles sulas. Oli teada probleem, aga no ikka tehti. Oleme ausad, inimene leiab selle võimaluse, kuidas see asi on võimalik ära rikkuda. Aga mida me saame teha, on see, et me teeme ikkagi asju nagu natukenegi mõistlikult, me valmistume selleks ette. Näiteks Fukushimal ei olnud radioaktiivset leket. 3 miilis ei olnud radioaktiivset leket. Mille pärast? Otsustati nagu õigel ajal valmis ehitada selline kõrgtehnoloogiline asi nagu betoonplokk. Et kui sa ehitad selle suure betoonploki reaktori ümber, siis valdavalt see kraam jääb sinna sisse. Nii lihtne see ongi. Miks Tšernobõl pahasti läks, oli see, et seal ei olnud seda betoonplokki ümber. Ja kui keegi tuleb rääkima, et toimus tuumaplahvatus Tšernobõlis, siis see ei vasta tõele. Tuumajaam ei saa plahvatada tuumaplahvatusega. Selleks, et tuumaplahvatus toimub, peab teil olema piisavalt rikastatud kütus, piisavalt rikastatud tuumaaine. Selleks peab saama vähemalt 95%. Tuumajaamast kasutatud kütus on 5%. Miks see tähtis on sees? Mida rohkem seda reaktiivset elementi seal kütuse sees on, siis iga element lööb välja järgmisest elemendist neutroni, mis siis neutron lööb järgmist välja ja nii edasi, nii edasi. Kui aga sul on väga palju selliseid osakesi, siis on vastas, mis selle neutroni võtavad vastu, aga ei lähe puruks ja seetõttu ei anna järgmist neutronit välja, siis see reaktsiooni saab kaua kesta. Ja sellepärast ei olegi võimalik tuumakütusega, tavaliselt reaktoris kasutatud tuumakütusega ei ole võimalik tuumapommi teha. Naljakas asi, et suve alguses kuulasin Füüsika Instituudis ühte loengut, kus mees rääkis, et tuumareaktsioon võiks mitte 1 või 2 neutronit eraldada, vaid võiks 20 anda. Ma küsisin peale selle peale, et kuule, kas sa sellest saad aru, et sellisel juhul me saaksime teha 5% kütusega pauku. Aga reaalselt on see, et see oli lihtsalt nagu niisugune teoreetiline aine, mis võiks eksisteerida, et päriselt sest see ei ole. Nii, jällegi esimeses või selles loengus Margus propageeris aeglast reaktorit. Selles mõttes aeglane reaktor on ohutum, seda kindlasti. On võimalus, et see asi vastu taevast enda väiksem, sellepärast, et seal neutronite arv võrreldes sellega, kui palju neid neeldub ja reaktsiooni elutoimiseks on väiksem. Kiires reaktoris on see teistpidi. Aga kiire reaktor on oma eelised, sest kiire reaktoriga võimalik praegu välja kaevatud tuumakütust ümber töötada. Kõik, kes tulevad rääkima, et tuumakütus on meil järgmised, 10 miljonit aastat probleemi ei vastu tõele. Me teame tehnoloogiaid, me teame, meil on teooria olemas, meil on tehnoloogiad olemas ja tegelikult neid tehnoloogiaid on proovitud, on olemas kiired reaktorid, mida on proovitud. Ja need on võimelised praegust kütust ümber töötama. Ehk siis tegelikult me saaksime sellest jamast lahti, kui me läheksime kiired reaktorite peale. Teine asi, kui teile räägitakse, et kütuse ladestamine, kui kallis, seda tuleb eluaeg, või ma ei tea, mitu 1000 aastat jälgida, jällegi ei vasta tõele. Kütust tuleb ladestada esimese 5-6 aastat basseinis, seal see jahtub maha ja siis sa saad selle kütuse sealt välja võtta, toppida betoonkasti ja ära panna. Et see kulukas osa on see esimesed 5-6 aastat, mis sa basseinis pead hoidma ja jahutama. Ameerikas näiteks praegu eksisteerib 150 Ameerika aasta jagu kasutatud tuumakütust, mida oleks võimeline kiire reaktor uuesti ümber töötama. Ehk siis nad ei peaks 150 aastat mitte midagi kaevandama. Kui meie Eestis oleks mõistlik valitsus ja üritaks nagu mõistlikult arendada tuumatehnoloogiat, siis mina arvaks näiteks, et me võiks Eestis üritada võimalikult hea, võimalikult turvalise kiire reaktori tööle panna ja hakata näiteks Ameerikale prügi utiliseerimisteenust pakkuma. Me saaksime selle eest raha, et me võtaksime endale kütuse. Ma leiaks, et see oleks tunduvalt mõistlikum. Täpselt sama asi, et üks asi, mis ma tahan tegelikult veel mainida, on see, et kui me võrdleme näiteks just nimelt pindala poolest, et tuumaenergeetika, energiatihedus, mis sa saad, on umbes 300 energiatihedus maa-ala ühiku kohta, on umbes 300 korda rohkem kui tuulikutel. Ehk siis
ütleme, et sa tahad toota, noh, ma ei tea, 2000 megavatti energiat ja sa paned selleks hakkama, noh, mingi Võrtsjärve suur ala. Siis sama kogus energiat sa saaksid paarist ruutkilomeetrist, või 1 ruutkilomeetrist, kui sa kasutaksid tuumaenergiat. Ma olen kindel, et siin on piisavalt inimesi, kes mäletavad väga hästi, et 2000-ndatel, 90-ndatel ja ka 2010-ndatel, kui te sõitsite mööda Eestimaad ringi, te ei näinud mingit energiatootmist iga nurga peal. Praegu te näete iga nurga peal päikesefarme, tuulikuid ja nii edasi. Siis oli energiatootmine suurem. Aga lihtsalt, kuna kõik pärines ühest kohast ja see üks koht oli Narva, siis meil ei olnud seda reostust. Et noh, reaalsus on see, et nagu siin ka eelpool kõneleja ütles, et ta üritas tükk aega mõelda, nagu mis oleks see õiglane põhjendus või nagu midagigi head selle tuuliku suhtes. Kui ma varem arvasin, et ta ei ole nii hull, nagu ta on, et lihtsalt ebaefektiivne, aga jah, siis teades need terviseefekte, mis tulevad infraheliga, teades majanduslikku efekte, teades looduslikke efekte, ei, seal ei ole ühtegi õigustust. Seal lihtsalt ei ole ühtegi õigustust. Et kui rääkida selle infrahelist natuke võib-olla siis see, et kui inimesed räägivad, et nii-öelda teadus läheb vastuollu, et ühed ütlevad, et on, teised ütlevad, et ei ole. Kui te vaatategi, siis kuidas valdavad need teadusartiklid isegi, mis ütlevad, et ei ole ennast õigustavad. Nad õigustavad ennast sellega, et vaata, me oleme 20 aastat sedasi uurinud, et meil on sellised eeskirjad Terviseameti poolt või erinevate riikide terviseametite ja Euroopa Liidu poolt kirjutatud eeskirjad. See ei ole mitte mingi õigustus. Kui mina tahan teadlasena akadeemilist teksti lugeda, mind absoluutselt ei huvita see, kes mida väitis. See on täiesti irrelevantne. Kui näiteks mulle ütleb, et 2 + 2 on 4, ütleb Putin ja Nobeli preemia laureaat ütleb, et 2 + 2 on 5. Ju ma olen putinist ja nõustun temaga. Ühesõnaga, väite sisu ei sõltu sellest, kes seda esitab. Ja sellest tulenevalt see, et teile ütleb mingi Euroopa Komisjon või mida iganes, et teie metoodika on sobiv või mitte sobiv, ei ole pädev. Need uuringud, mis mina nägin, seal on konkreetselt ära näidatud, et me peame sellistes vahemikutes mõõtma, me peame sedasi kaaluma. Konkreetselt ma näen sonogramme ja spektreid. See on tõestus. Mõelge nüüd ise, kui teil 2 inimest räägivad juttu. Üks ütleb, Peeter ütles mulle, sellepärast on see õige. Teine näitab sulle konkreetselt kõrval mõõte tulemus, kus ütleb, et see ei ole õige. Kumb te usute? Mis järgmast on? Ka variant. Noh, jah, selle kohta on nagu seegi, mida siin ennem öeldi, et teadlased, kes on nagu oma aususe säilitanud, et ma proovin nende sekka jääda. Jah. Aga see nagu tegelikult olekski minu poolt ka kõik. Bravo. Me oleme nii tublisti vastu pidanud siin juba 2,5 tundi, aga võtame väikese ikkagi küsimuste vooru ka. Et andke käega märku ja palun seal. Küsimus kellele? Kaljule, palun. Ma olen Solita Põltsamaalt ja tegelikult väga palju tulnud neid argumente vastaspoole pealt, et umbes teesi väidate, et infraheli on kahjulik ja nii edasi, aga et Euroopa, kogu maailm on pannud tuulikud püsti aastakümneid. Kuidas nad selle lati alt nüüd läbi viisid? Ja mul ei olegi argumenti. Valedest tulid läbi? Lati alt tuldi läbi sellega, et kasutatakse väga vana metoodikat. Metoodika põhineb valdavalt TBA mõõtmistel. TBA keskendub inimkõrva kuulmisele. Ehk siis 20–20 000 hertsi. Nii. Infraheli tähendab mida? Võttes Eesti õigekirjutuse sõnaraamat lahti, on alla kuuldava sageduse heli. Kui me mõõdame midagi, mis on mõeldud kuuldava jaoks, mis on alla kuuldava, siis see on sama nagu ma võtan sõela, millega on mõeldud riisi tassida ja üritan sellega vett tassida. Ei õnnestu. Mina saan vist aru, aga mis oleks vastus sellele, et kuidas siis see tohutu muu maailm seda
lubatud, et toodud tuulikupargid ja seda teemat on niimoodi ignoreeritud, nagu meie praegu oleme selle sihti olnud. seal on lambad. No põhjendus ongi see, et kuna varasemalt puudus võimekus mõõta korraliku metoodikaga, metoodika ei olnud piisavalt välja arenenud, siis selle tõttu kehtestatud reeglid ja normid on puudulikud. Ja seetõttu te ei saa võtta seda juttu tõsiselt. Te peategi ütlema neile seda, et näidake mulle argumenteeritud, miks teie teadustöö ütleb, et see on õige metoodika ja mina näitan teile enda teadustööd, mis ütleb, et näete, teie metoodika ei sobi. Ja kui tahate seda küsima, siis nad kukuvad läbi, sest nad ei saa näidata seda. Nagu ma ütlesin, kui teie lähete sinna ette, panete neile sonogramm ette, kus on konkreetselt näidatud TP linni mõõtmised versus TPA mõõtmised. Need erinevused on kohe selgelt, nagu netist leitavad, panete otsingutesse, siis on kohe näha, et asi kukku kokku. Ja kui sa näitad sellist graafikut või ütled, et mingi otsigu seda artiklit, kus need graafikud on olemas, siis ta ei saa teile midagi vastu öelda. Miks sama meelikuid ei ole nii lihtne leida? Et paratamatult selline tsensuur ka, mida mina olen kohanud juba nagu, ütlen, et tehisintellektist, küsisin ta, panin ta pingile ja ütlesin, et ütle välja.